Nema više vaše, nema više naše, ima samo tvoje, ima samo moje. Moje ti neću da, a tvoje privatizovat, privatizovat, privatizovat. Zemlju, vazduh, vodu, vatru privatizovat, privatizovat, privatizovat. Alfu, Petru, Gamu, Deltu. Još malo duživam ovaj dom sindikata, da mi sindikate ne privatizuju. Dobro večer, Beograd, meni je fino, evo. Pošto znam da se snima večeras, ne bih htio da improvizujem, znate, ovaj tekst je malo duži, nećete mi zamjeriti ako pročitam, da ne kažem nešto pogrešno, znate, danas u ovim trenucima. čitao će knjigu. Privatizovati zemlju, vodu, vazduh, vatru, auto, petu, kamu, deltu, privatizova škole, vrtiće, domove zdravlja, muzeje, kafane, biblioteke, parkove, spomenike, golubove, penzionere, vodovod, kanalizaciju, hitnu pomoć, zamisli kanalizacija se privatizuje gore. I moraš karticom da ubaci ti strano otvori, znači ostane ti telefaks na površini. Moraš da budeš suočen sa svojim posljedicama. Hitnu pomoć privatizovat, normalno. Vatrogasce, vojsku, policiju, elektrodistribuciju, privatizovat oblake, vjetar, sunce, kišu, rijeke, jezera, doline, gore. Gradove, sela, Sinje, more, Stoku, Živinu, Krtinu i Slavinu, sve treba privatizovati. Džabe da, čekaj, ima šta je, moraš nešto da džabe. Džabe da splačine i podmetačine. Privatizovat pustinje, prašume, ledenika, planetu, zemlju i mjesto. Čitav sunčev sistem privatizovat, samo Pluton da džabe, jer koji će njegovi Pluton, tamo je atmosfera kurtom. Kosmos privatizovat, sve tamo i antimateriju, čitav svemir osim crnih rupa, crna rupa ne smije nikom da bude skupa. Privatizovati gravitaciju pa je dat na rate, što ljudi ne lete u ratama da plate. Logiku privatizovat, neko je sad pazi, pusti nas se divim samom sebi, logiku privatizovat, jer nema leba bez motike. Pazi, koja bi ovo muzika mogla istrati? Mislim, vama svaka čast. Znači, pazi ovo, pazi ovaj dvostruki aksel. Logiku privatizovat, jer nema leba bez motike, a te nema motike bez logike. Džabe može po koja misao, ali je skupo naplaćivati smisao. Sva slova privatizova. Džabe da samo dva. Da može svak da kaže mi, ali ako neko slučajno kaže ja, mora da plati puta 3. Neznanje svima džabe manže sivuple, dupu porciju sivuple repete. Seks da džabe, al samo u babe. Privatizovat devojke, za platežne momke. Privatizovat erekciju, privatizovat penetraciju, privatizovat ejakulaciju, džabe da samo menstruaciju i masturbaciju. Privatizovat skadameru, maščaršiju, skadarsko jezero, Demir kapiju, Famos, Tomos, Jugoliniju, Jugobanku, Jugoton, Drvo, Jugohemiju, Jugoplastiku, Podnelju,
i lijepa. Rambo! Što se ako ima tu slučajno publiku neki investitor, onda privatizujemo ovaj dom sindikata. Ja bih volio da glumi Hamleta, hoće, ali Hamlet, da ima i pečenje, razumijete? I sad kao tu leta konobar, znaš kako bi vam fino bilo? Leta konobar je zato što se popijete, ono, u tih ložama ima, okreće se, razumijete, tamo. I sad šta je, ulazim ja kao Hamlet na binu, a ovdje se okreće pečenje, a Gildenstein i Rosenkrantz okreće. I ja dođem i oni koji evo ga Hamlet, pazi da ne zagorio. A ja priđem, okinem uvo i okrenem. Je li pečeno ili nije pečeno? Nema više naše, ima samo tvoje, ima samo moje. Moje ti neću dat, a A tvoje